Bonjour à tous, c'est moi, c'est Pakash, Pakash Monisha. Tout le monde me regarde parce que je crois que j'ai du succès ici. Ils aiment les femmes pulpeuses. Là, je suis en ce moment devant celle l'antenne Mauritius Telecom là. Et c'est très joli, je suis en train de visiter. Ça fait longtemps que je n'ai pas viens dans Paris de la France. Et on m'a dit c'est la Tour Eiffel. Alors ça, franchement, moi je trouve... Bonjour garçon, ça va ? Et moi je trouve vraiment ça, c'est magnifique. Si à Maurice on pouvait faire, ben, la tour téléphone comme ça, les internet, on n'aurait pas de problème, non ? Parce que j'ai entendu dire là, c'est ralenti là en ce moment. Mais avec ça, c'est pas ralenti, hein ? Non, tu as les réseaux forts. Ouais. Et là, toujours, je te donne un petit tips quand tu es dans la France, ici dans Paris, la France, toujours important. Ne cause pas créole si tu veux faire palab chez les gens. Parce qu'il y a les Mauriciens partout. Et la dernière fois, je faisais palab, je dis, get sa fam la, kouma li vilin, ta, so figir kabose, terib, li vire, li get mwa, li dir, toi, ton figir, toi, ta. Onte, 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 jwi. Donc, un petit exemple, un petit, comment on dit ça, un petit conseil, le Mauricien, il est partout. Alors, fais attention. Allez, je t'embrasse, toi. Je vais aller visiter ça, l'antenne télécom là. Et je vois beaucoup de gens me regardent, je sais pas pourquoi. Ça me tient une belle femme, quoi.